שטייען דא ביי די גרויסע Chestnut store דא אין וויליאמסבורג מיט ר' יואל. גוט מארגן ר' חיים. גוט מארגן ר' יואל, so דאס איז א זון פון ר' לאנדא פון בארא פארק. נישט קיין זון. נישט דיך, דער boss דא. So מ'האט געטון לאנדא'ס אין בארא פארק, נאכדעם קומט מען צו די זון, ערשט הייבט מען אן מיט די טאטע, נאכדעם גייט מען צו די זון. Let's go. נעם מיך אריין דא. ווי ווילסטו אנפאנגען ביי די סושי? איך וויל אנהייבן ביי די סושי, זע יעדער האט ליב סושי. אה, wow, געב א קוק אויף די געשמאקע סושי, די נארהאפטיגע סושי. My friend, show him the platters. Show him the platter over there. Show him, how much? How much? What size is platter you have? Show פאר דער. לאמיר זען, לאמיר זען וואס טוט זיך דא ביי די סושי. אלע מיני platters, דאס הייסט דו מאכסט platters פאר events, איינער וויל א platter? מ'קען אריינקאלן any time. Wow wow wow. פארוואס דארף עס זיין א כינעזער? איך וואונדער זיך אלעמאל. ס'מוז אזוי אויסקומען? איך מיין א מעקסיקאנישער קען נישט מאכן די זעלבע זאך ער מאכט? און פארוואס דארף א כינעזער מאכן דעם Chinese food און ס'דא א זאך וואס הייסט. זיי קענען זיך אויס. מסתמא דאס Chinese food. Chinese food, beautiful. Okay, so דאס איז מיט די סושי. לאמיר אריינפארן ווייטער. דארט האט די breakfast station. דארט מיט די breakfast station, געשמאקע breakfast station, מאכט דא אלע מיני breakfast. פיצא אויכעט, איך זע דא mini pizzas. מאכט mini pizzas. דא אויבן איז די notary. וואס רעדסטו? Mister לואיס! Yes sir, hi. Say hi פאר ר' חיים. Yes hi. How are you? So דו האסט די notary דא מאכט אלע אלע סארט טרינקען מיט אלע געשמאקע. What kind of drinks? Hot drinks. Hot drinks, cold drinks, ס'איז cold day outside. Make me a good hot drink today, you know רבי יואל? וועלכע סארט trink קען ער מאכן? Okay, sure. What you gonna make? Which one you want? The best? What's the best? The best with caramel macchiato Mickey Well. Wow, ס'איז א גאנצע menu דא פון די notary. ווי האסטו געשאפט די notary פון בארא פארק זאל דא אהער קומען אין וויליאמסבורג? אה, דאס קען נאר VIP באקומען. Alright. דאס קען נישט יעדער באקומען. איך וויל דיר אריינברענגען דא ביי די פרוכט, די גאנצע fruit department. כ'געב א קוק. קוק זיך אוועק א second please. Mister לאנדא, זיין טאטע האט געלעבט מיט פרוכט אלע יארן, און Mister לאנדא אליינס לעבט שוין מסתם 40 יאר, איך ווייס נישט וויפיל יאר ער איז שוין אין גראסערי. פרוכט איז ביי אים number one. Number one. געזונט. לאמיר עס אנרופן געזונט און גוט. און גוט. ער וויל זייער שטארק. יעדע נאכט קומט אן ביי אים די צעטעלע פון די market און ער איז on top of דעם one million percent. דער בעל הבית אליינס איז busy מיט דעם. Wow. ס'קומט אריין א נייע מין פרוכט, די market פרעגט אים ווילסט ארייננעמען די מין זאך, ווילסט אריינברענגען די מין זאך, אוי יעצט איז נישט די season פאר דעם און דאס איז נישט דא. So יעצט איז די season פון די tangerines, גראדע איך האב געפרעגט אפאר וואכן צוריק אויף מיין status פארוואס איז חנוכה געלט, tangerines מיט onions קומען אין די רויטע bags, ווער ס'ווייסט קען נאך אריינשיקן א תשובה. ס'איז א אינטערעסאנטע מינע שאלה. קענסט געבן א לייג דא די נייע price checkers. Oh wow, דאס איז א נייע חידוש דא. לעצטנס געמאכט אז ס'גייט. ס'איז electronic. Electronic. טוישט די פרייז, ס'געשעט נישט קיין mistakes קיינמאל. גראד מיט טשעינדזשעס אין computer, טשעינדזשט זיך עס דא. So you don't have to be putting on stickers and taking down stickers. און ס'געשעט נישט קיין mistakes, customers רעדן זיך אסאך מאל אפ ווען ס'איז דא א צעטל. מ'פארגעסט אראפצונעמען די צעטל, so ס'גייט automatic. Screen, דו ביסט די ערשטע store וואס האט אזא זאך? איך ווייס נישט איך בין די ערשטע צו די צווייטע but. לאמיך הערן אביסל די history פון לאנדא'ס בכלל, Chestnut. So, מ'האט געעפענט Chestnut לאמיר זאגן א 15, 16, 17 יאר צוריק, איך געדענק שוין נישט ממש. Okay. אונז זעמיר געווען דעמאלטס אין וויליאמסבורג די more high end. זאגסטו אזוי ווי די טאטע הרב לאנדא אין בארא פארק. הרב לאנדא אין בארא פארק יענע יארן. ס'איז געווען זאגסטו פון די ערשטע באלעבאטישע stores. יא, ס'איז נאך היינט. ס'איז נאך אלץ באלעבאטיש. But פארשטייט זיך ס'איז שוין אפשר ארויסגעקומען נייע מינע שענערע floors, שענערע ceilings, but די products ביי אונז איז געבליבן די top. One million percent. Pricing, די products איז די best of the best. Wow. Unbelievable. דאס איז א חידוש און דאס איז א חידוש ווייל די אלטע באלעבאטישע חן איז דא. איך פיל עס ווייל איך shop מיט לאנדא'ס אין בארא פארק. ס'האט די אלטע באלעבאטישע חן וואס וואס די באלעבאטישקייט בלייבט. און א שטיקעלע שמוץ וועסטו נישט טרעפן קיינמאל אויפן floor. טאקע נישט. זאגסטו די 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 חן האט מען נאך דא. שיינע גרויסע aisles דא. באלעבאטישע aisles. געשמאק. Here you have מענדי די meat guy. די manager. וואס מאכסטו מענדי? ברוך השם, ברוך השם. וואס זאגסטו אויף די פלייש דא? שיין, פריש. So you have you have יאסי'ס Cuts also אזוי ווי אין בארא פארק. מענדי, tell him about the specials about the. וואס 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 האסטו about the every time specials, די cutlets? האבן מיר ווי די electrics ווי די electric sign דא? ס'נישט דא. Family, 599 א pound. אז מ'קען געפינען נאך א פלאץ that sells so cheap ווייס איך נישט. דאס איז 599 א pound. 599 א pound. Every day. This is not this week next week. This is לערך. This for a long time, it's gonna stay like this. Beautiful. Cutlets, butterfly, אזוי געעפנט אזוי, מיט א butterfly, chicken bones זייער ביליג. א butterfly הייסט עס. לאמיר זען א שיינע marbleized steak. כ'האב הנאה, א מינוט, וואס זאגסטו? כ'האב הנאה ווי דו רעדסט די חבד'סקע אידיש דא אין קראון הייטס. כ'זאל רעדן א חבד'סקער? בכלל איך האב ליב רבי יואל ווי א חבד'סקע ארבעט דא אין קראון הייטס. אין די store דא. נישט די איינציגע. נישט די איינציגע. נישט די איינציגע. יעצט האמיר אין די front אויך, וועסט באלד זען. Okay. חיים, קוק וואס מיינט שיין אנגעפילטע aisles, יעדע זאך האט זיך זיין פלאץ. איש על מחנהו ואיש על דגלו, אלס איז אויפגעסעט, ס'איז שיין. Display איז number one ביי אונז. מיר focus ן אויף דעם, ס'זאל זיין בא'טעמ'ט צו shop ן. ס'איז טאקע בא'טעמ'ט דא, אלס איז מסודר, אלס איז אויפגעסעט, beautiful. כ'זעה דו האסט דא די creamy bites, ווי גייט די אייטעם דא טאקע? ס'איז א פיינע אייטעם די creamy bites? אה, דאס האסטו שוין advertised. דאס האט געמאכט א מצב פון די creamy bites, ס'גייט פיין, דאס איז א גוטע אייטעם, ס'איז געשמאק אריינצובייסן. א מינוט אביעל. 479 פאר א קאנטעינער פון אייער. ס'קאסט יעצט דאך זעקס זיבן אכט דאלער א carton פון אייער. אה, אונז זעמיר זיך מוסר נפש פאר די customer. דאס קומט פון די אנדערע עק וועלט. וואס רעדסטו? איך וויל דיר נישט זאגן, מען מאכט נישט קיין געלט דערויף, אבער מען זאל קענען געבן אפילו די cost. פארלירט געלט אויף דעם. עס איז אפילו below cost פון די דאס, עס קומט אבער פון די אנדערע עק וועלט טאקע special פאר די customer, ווייל ממש אייער איז א זאך וואס number one, יעדער איינער קוקט דערויף, די אייער איז ממש אזוי. Wow, דאס איז טאקע א חידוש חברה, 479 פאר א carton פון אייער. מ'האט דא אויך רעבישע אידן וואס shop ן דא, פארוואס shop ט איר דווקא דא אין טשעסטנאט? בעסטע service ביליגסטע פרייזן. בעסטע service ביליגסטע פרייזן. אלע סארט אידן shop ן דא. Unbelievable. האסט הנאה דא? זייער. שכוח שכוח okay. חיים, דא האסטו די front manager מענדי, אונזער צווייטער חבד'סקע. האסט מיר נישט געדארפט זאגן ער הייסט מענדי, אויב דו הייסט יואל הייסט ער מענדי. Exactly. און דא האבן מיר גראדע נאך א manager, ער איז סעם, ער איז די delivery manager. How are you סעם? Good, how are you? יא, האסט מיר געדארפט זאגן דער סעם איז ער, ווארט איז ער סעם. יא. So, מענדי, זאג דו וואס דו. וואס טוסטו דא מענדי? וואס איז דיין ארבעט דא? Make sure the customers in the front are being helped, nobody is waiting in line, any complaints? ברוך השם. Okay, so me, I making sure every customer, whatever is making an order, you get right away, less than an hour. The latest is like hour and a half. So everything is going through. We're having a special. You can show them the app, maybe show them the scan of it. What do you have The here? app, so you can see everybody here, who they Wow. are. Correct map. You can see live room. This is a You can live see map? Everything. Yeah. This is the map. One, two, three, four, five, six, seven guys right now on the. So you see the map. exactly where the people are Yeah. up to. The other guys is right here, so making sure everything is getting fast the most we can. Wow, this is unbelievable. You have a tracking system on every guy here. Chestnut. Chestnut's the best. Make the building, you know, make the best thing we can do. Thank you. Sam, what is this, Sam? So this case is special for the workers. So even we have all the phones over here, it's less mistake we have. So, So gotta when a put it- worker comes in, he has to put his phone there. they need to put the When it phone walks over out, they're here, gonna so make- they're gonna focus what to do. This is crazy. This is אזוי ווי א ישיבה. It's a good thing we never do it in our life. It's now it's less mistake and everybody focus what. Unreal. Do you have your phone on you? No, we don't have it. All the phone is over there because you All know, the phones are in the boxes? Yes. Why? We have to do it good service, good customer, you know. Unbelievable, חברה. די גוים דא האבן נישט קיין phones דא. מ'דארף זיך לייגן לאנג אין די box like that, they have good service. רבי איד, רבי איד, גיב א second. וואו shop סטו אין טשעסטנאט? קודם יולי די manager, די בעסטע manager. יולי די בעסטע manager, okay. פאר וואס נאך? בעסטע service, בעסטע פרייזן. בעסטע service. Enjoy דיין notary קאווע דא. האטס מיר א לעכטיגן טאג. רבי יואל, wow, ס'איז געווען א פארגעניגן דא אריינצוקומען. Beautiful store. איך האלט, before I spoke to you, איך בין אריינגעקומען סתם קוקן פאר איך האב דיך אנגעהויבן די interview, איך האב סתם געפרעגט מענטשן נישט אויף די קעמרע, people didn't want to go on the camera, וואס shop סטו דא? דארום טענה'ן דא די service, רבי יואל מקצת שכר בעפאר די service דא און די prices זענען די בעסטע אין גאנץ וויליאמסבורג. It's true. It's true. The best specials also. No, no bogus specials. Wow. Mister Landau is honest with his specials. Okay. שכוח רבי יואל חברה, ס'איז located דא אויף ספענסער סטריט. ווי הייסט עס? אין מירטל, יא? 700 מירטל. 700 מירטל דא, די גרויסארטיגע טשעסטנאט grocery store חברה, קומטס אריין, זאג פאר רבי יואל האט געזען מיין ווידיאו, און רבי יואל גייט דיך געבן א שמייכל, פאר די שמייכל אליינס לוינט זיך. א לעכטיגע טאג.